Ian ong·a iPhone 12 mini. Da·o an·ching iako kuligen. Joljol, da·alde anga degree angle video ka·atenga. Adapter. Let's go. SIM ejector tool. Charger cable. Charger adapter. Phone. Ian ong·a iPhone 12 mini ripengrang. Nikna gita man·gen phone-ni condition-ko. Yes. iPhone 12 mini 64 GB, fair condition, blue color, price 15,592. Tip top condition ripengrang, maiko agangen. Tip top, tip top. Oh. Wow, camera quality. ISO speed. Camera quality-ko nibomo tip top. Video quality. Wow. Selfie. Hi. Subscribe. Subscribe ka·bo ripengrang. Photo. Subscribe. Battery health 100%. Iade 100% ong·ja ripengrang ne. Iade 85, 86. Battery-de bisong boost ka·aha ne iade ne. Order ka·naode angni WhatsApp number ong·a, contact ka·ataibo. Na·songni address dongaba direct order ka·e on·na gita man·aigen ne. Angono order ka·na nangjaoro. Angono order ka·emung na·songna watatna nangjaoro. Na·song jeoniba ong·bo, na·songni address dongna direct order ka·e on·na gita man·aigen ne. Gimik phone-kon man·gen ne. Android, iPhone, gimikkon man·gen. Aro smartwatch nanggiparangni smartwatch man·gen, Bluetooth speaker man·gen, iPhone 11, 12-rangniko camera nanga ong·ode camera-rangkoba man·gen ne. Na·songni ia camera nosto ong·ode iani camera-rangkoba man·gen. Power bank-rangkoba man·gen, smartwatch iarangko man·gen ne. Ian ong·a iPhone 12 mini. Da·o an·ching iako kuligen. Joljol, da·alde anga degree angle video ka·atenga. Adapter. Let's go. SIM ejector tool. Charger cable. Charger adapter. Phone. Ian ong·a iPhone 12 mini ripengrang. Nikna gita man·gen phone-ni condition-ko. Yes. iPhone 12 mini 64 GB, fair condition, blue color, price 15,592. Tip top condition ripengrang, maiko agangen. Tip top, tip top. Oh. Wow, camera quality. ISO speed. Camera quality-ko nibomo tip top. Video quality. Wow. Selfie. Hi. Subscribe. Subscribe ka·bo ripengrang. Photo. Subscribe. Battery health 100%. Iade 100% ong·ja ripengrang ne. Iade 85, 86. Battery-de bisong boost ka·aha ne iade ne. Order ka·naode angni WhatsApp number ong·a, contact ka·ataibo. Na·songni address dongaba direct order ka·e on·na gita man·aigen ne. Angono order ka·na nangjaoro. Angono order ka·emung na·songna watatna nangjaoro. Na·song jeoniba ong·bo, na·songni address dongna direct order ka·e on·na gita man·aigen ne. Gimik phone-kon man·gen ne. Android, iPhone, gimikkon man·gen. Aro smartwatch nanggiparangni smartwatch man·gen, Bluetooth speaker man·gen, iPhone 11, 12-rangniko camera nanga ong·ode camera-rangkoba man·gen ne. Na·songni ia camera nosto ong·ode iani camera-rangkoba man·gen. Power bank-rangkoba man·gen, smartwatch iarangko man·gen ne.